Awle, vawizan Pathienin program la hmang nawk thei dingin hun ṭha dang a mi la pek nawk a. Ei boruok, ei chanchin hriet hin lung a mi ṭhawng tak zet a. Bikin vawizan tienga chanchin ei hriet nawk lem chun eini ei chengna ram Churachandpur lung a ṭhawng zuol a ti angin ei news ei hmu dana vawisun ringawt khawm mi 11 Manipur sunga hmu thar a ni a, chu lai chun mi 10 Churachandpur mi a nei ni nawk khan DC thusuok angin program dang po po an cancel a. Biekin haia program lo nei hlak hai khawm chawp le chilin cancel a nih ti thu kha WhatsApp-a inthokin, group-a inthokin ka zuk hmu a. Ka lungril a lak lo em em a, kawng khat ka ngaituo a. Hieng ang buoina kara hang suok vel ve hi a harsa el ding maw ti ram tin ka ngaituona lampuia ka lungrila um chu vawi tuta ei program hi a poimaw tak zet a. Chuleiin chun beidawng zuol hai lo um pal thei an na. Chuhai ta ding chun ei program hi a hlu tak zet a nih ti leiin kei khawm thafan deuin ei program hmang ṭan nawk dingin kei ngir nawk chuong a. Chun tuta ṭuma ei sermon ding hi a bik takin piengthar ta sa hai, kalchawi nun lo beisei hai ta ding chun hmun a tam rak naw ding a na. Chu laia program siem a ni hlim laia duthusam a ni dan angin sandamna thu ei hril ding ning a ta. Hi hi poimaw ka ti zuolna pakhat a na. San chu Pathien thua nasa takin ei ram a ṭam a tlai ti a. Ṭam a tla seng seng laiin pulpit a naw chu Pathien thuin hmun a chang ta naw am a nih ti ding khawp hielin hrilna ding hi a vang ta a. Chun pulpit-a Pathien thu ei ngaithlak hai khawm hi a tlangpuiin kalchawi nun a ni vawng a. Sandamna thua hin ṭam a tla nawk zuol a. Chu chu lei tak chun tuta ṭuma ei program dinga hin kalchawi nun zep lovin sandamna thu char ei thlur ding a ni lei hin. Chu chu ka phurna pakhat a na. Amiruokchu ei hun hi enin zan nga vawizan le ti mi nei la nei a. Chu laia sandamna thua lungrila ka hril nuom po po hai hi ka hril vawng seng naw ding a na. Zan a vawi thum vawi li sermon-a ka hmang dam, vawi khatin ka kei khawm ding ning a ta vawizan khawm hin. Chuleiin chun chipchier taka ei lo ngaithlak nuom ka ti tak zet a nih. Awle, zani zana ei ti angin ei program hun sunga Pathienin hun ṭha a mi pek a. Ei program ei la hmang zawm pei thei a lo ni chun ei nunghak Ramtharmawi inpakna hla a rawng a mi bawl pek ve ding ning a ta, vawizan khawm hin inpakna hla sak dingin ei ko nawk ding a nih. Thuhril zo tieng ko tum ei tih. Awle, ei khawvel ei en a, dam fel naw ta ding chun muong taka hun hmang an tak em em a. Sung le kuo dam fel naw ta ding chun sum le pai hausakin, neinungin fak le dawna buoi naw inla khawm thla a muong naw tak zet a nih ti ei hriet a. Chu chu hman chu COVID-19 lei a na, coronavirus leiin. Chu chu neka hun khir tak tak khawm la tuok mei ei ta. Chuleiin chun unau, vawizan hin ei ngaituo thar dinga nuom ka ti chu ei dam hi a poimaw a nih ti hi ei lungrila ei lo ngaituo dingin nuom ka ti a. Chu lai chun lockdown hi ei hmang dan an ang naw a, ṭhenin Pathien thua insiem tharna le Pathien thua hlawkpui tumin nasa takin lockdown an sawr ṭangkai tum a. A ṭhen ruok chun mobile phone themna a hun khawralna in an hmang ve bawk a, an ang naw ding a na. Vawizan khawm hin a ṭhen chu phone sik mawl mawl le news buoipui um an ta, Pathien thu ngai tuma inchan um bawk ei ta, ei ang naw ding a nih. A ieng po khawm ni sien, vawizan hin ngaituhaiin lungril le ti tak zeta mi lo inṭawmpui ve dingin, mi lo hmangpui ve dingin ka fiel cheu a, ngainuom um tak a ni naw pal thei a. Amiruokchu sandamna thu hril dingin a ṭul tlat si leiin, vawizan hin suol chungchang thu hang hril lang nuom ka ti a. Chun suol hi a tlangpuiin chi hniin ṭhe thei dingin a um a. Thaw suol a um a, ni suol a um a. Chu chu hai pahni chu hril ve ve ei tum ding a na, Pathienin rem a ti a le zinga ni suol hril tum ei ta. Vawizan hin thaw suol ei thupuia hang lut tum ei ta, hang hmang tum ei ta. Chu zing lai chun thaw suol ka hril nuomna san tak chu hremhmun fe ding mi suol ei ni ti hi mi sukchieng em em hlaktu chu ei thaw suolna hin an lang a nih. Thaw suol ei ti hi ei hremhmun fepui ding tak a ni naw a, hremhmun fe ding ei ni ti sukchiengtu a nih ti hi vawizan hin ka hril nuom a nih. A tiema tiem kher lova ka hril sa nuom ding chu Chanchin Ṭha Marka bung 5-na chang 1-a inthokin chang 20-na chen kha ning a ta. Tiem kher naw ngei ta ei tiem ding chu Chanchin Ṭha Luka bung 6-na chang 43-a inthoka 45-na tiem phawt ei tih. Thing ṭha hrim hrim ra sia ra a um nawh. Thing ṭha naw hlak ra ṭha ra a um bawk nawh. Thing tin anni ra senga an hriet a nih. Miin hrui hlingnei kunga theichang an lo ngai nawh. Nghardai kunga grep an lo ngai bawk nawh. Mi ṭha chun a lungril ro bawma inthokin thil ṭha a the suk hlak. Mi suol chun a lungril ro bawm sia inthokin thil ṭha nawhai a the suk hlak. A lungrila sipliem chu a bauin a hril suok el hlak a ni si a. Chun Thuhriltuhai bung 9-na chang 3-na ei lei tiem sang ka tih. Nisa hnuoia thawa um po po lai hi hi thil suol a nih. Mi po po chunga thil tlung hmun khat vawng a ni hi. A nih, mihriem nauhai lungril chu thil ṭha nawa sip a na. An dam lai chun an lungrila chun invetna a um a. Chu hnung hlak chun mithi kuoma a fe ta a. Pathien thutak ei hang tiem langhai chan senga dingin a tharin Lalpan mal mi sawm pek raw se. Amen. Pathien kuoma ṭawngṭaina nei ei tih. Lalpa, i kuoma kan hni a, kan ṭawngṭai a, kan intlun angin khawvel buoina le mangangna harsatna tam takin a mi bawm a. Lungngainahai, ṭapnahaiin kan chunga thla zar mek a. Chuong zing lai chun Lalpa kan Pathien, hi buoina kara hin i rawl ri min hriettir la, i thutak min ngaithlaktir rawh tia i kuoma kan hni a, kan ṭawngṭai angin, kan ṭawngṭaina mi dawn a, vawizan hin hun thawveng tak mi la pe nawk a, i thutak hril nawk theia kan um leiin lawm kan ti, lawmthu kan hril che. Kan hun hmang hi a hlu a nih ti nangin min hriettir la. Chuleiin chun ngaituhai le Lalpa, vawizana program lo hmang vetuhaiin thlarau le ti tak zeta hunhai kan hmang theina dingin thlarauin mi pawl seng dingin ka hni che. Lalpa, i thutak hi ka hrilfie thiem naw ding a nih. Mihriem chanchin ka chanchin a ni naw a. Lalpa, i thu a ni tlat leiin, chuleiin chun lunginsiet takin thlarauin kan mamaw kan ṭulna zawn senga thu mi hril pek dingin ka hni che a. Inpâk hla saktu ding khawm nangin inthuom thar la. A sak zo el, a sak a sak zo el ni lovin, a sak indik el ni lovin, i thu Lalpa inpâk hla sak a sak hring thei dingin nangin sakpui bawk dingin a tharin ka hni che a nih. Kan program hlawtling taka kan hmang theina dinga mi hmangpui dingin Sandamtu kan Lalpa Isu hmingin ka hni che. Amen. Awle, ei ti angin suol hi thaw suol a um a, a nia ni suol a um a. Khawvelin ei nghawk tak le ei khawtlang, ei sungkuoin ei nghawk tak chu thaw suol hi a na. Nu le pa khawma ei nghawk em em, nauhai ei nghawk em em chu ei hmangai naw lei ni lovin an thaw suolna hi a na. Chuleiin chun thaw suol hi ei invoi seng a, ei hnam seng a, poi ei ti seng a, ei dit naw seng bawk a. Chuleiin chun ei dit naw, ei invoi em em thaw suol kha vawizan hin hril ei tum dan chu a nih. Thaw suol ei ti ta reng reng chun ei va thaw a suol hi a na. Ni suol ei ti pha pha ta le, nina suol ei ti pha pha ta le, ei thaw lei ni lo, ei nina reng kha, ei insingna renga mi kha a na, chu chu vawizan hin ei tawk hman ring a um naw a nih. Chuleiin chun mi suol hremhmun fe ding ei ni ti hi iengtin am an lang a, an lang suokna chu thaw suola hin a langsar tak a nih ti hi vawizana hril ka nuom dan chu a nih. Ei ti angin hril ding dan lampui tam tak chu a um a, suol chungchang thua hin. Amiruokchu zan tam hun a ei awtir naw ding a ni leiin, chuleiin chun ei lungrila, ka lungrila an lang le hril dinga ka lungrila um ang peiin vawizan hin ka hril suok tum chu a nih. A le, ei hriet seng tangin thaw suol hi suol ei ni ti mi sukchiengtu langsar tak el chu a nih. Ei thaw suolhai hi hremhmun ei fepui ding ni lovin, hremhmun fe ding ei ni ti sukchiengtu a nih. Hremhmun fe ding mi suol ei ni ti mi sukchieng pektu inlang suokna chu thaw suola an lang a nih. Maw, thaw suola an lang a nih. Hremhmun fe ding ei ni ti, mi suol ei ni ti inlang suokna a symptom chu thilthawa an lang hlak a nih. Chuongchun hang hril ei tih. Tekhinnain hin hril ei tih, mi pakhat chu a kawng a na a. A kawng a, tekhin thu phuk formal chu ni naw. Ei hriet thiem theina dingin mi pakhat chanchin hril ka nuom a nih, a thi ta a. A kawng a na a, a her niin a hriet a, a tir chun. Amiruokchu a dam el thei naw a. Inzut thiemhai a pan a. Inzut thiemhan an zut a, a ṭhenin a than bawk an in ta, a ṭhenin a dur a run a chep den in ta, an buoipui a, amiruokchu a dam thei chuong naw a. Nat tieng a zuol pei a, a tawpa chun a beidawng leiin doctor a pan ta a. Doctor a pan a, doctor han an hang en a, an hang check tak tak, khawlin an hang check tak tak chu a kawng reng reng an buoipui ta nawh. A chup a lo cancer a. Chutaka a chup a cancer a ni ti chu ama a natu chun a chup nat a hriet der naw a. Amiruokchu cancer a ni ti inlang suokna a symptom chu a kawng naa an lang suok a nih. Chu a kawng chu na, ama chun na a ti tak chu a kawng a na, amiruokchu ama na ei buoipui tak a kawng neka buoipui um lem chu a sungril tieng ama in na ei tipui lo. A na ngawi ngawi a ni ti a, ei khik thei khawm ni lo, a chup a lo cancer a. Chu a chup cancer chun a pu tienga an lang suokna le a symptom chu kawng nain an lang suok a nih. Chu chu kawng na chu, a kawng na chu voi tam tak a lo buoipui ta a, a kawng na, a kawng natna tak kha a tha inbawk lei a ni naw a, a her lei khawm a ni naw a, a chup cancer-a inthoka inlang suok a ni leiin. Chuleiin chun a symptom chu kawng nain an lang suok a nih tina a ni chu. A chup cancer chu a sungril tieng panga cancer chu ama na na ti hre naw sienla khawm, a symptom inlang suokna chu pu tienga a kawng nain an lang suok a nih. Chu chu a kawng chu ama na buoipui taka, doctor hai ruok chun a chup a nih, an buoipui tak. Chuleiin chun sukdam thei lo ding khawp hielin a natna kha lo serious tak leiin a thi khawm a thi nghe nghe ta a. Maw, thi khawm a thi nghe nghe ta a. Chuleiin chun kei hril nuom tak el chu chuong ang tak chun a natna indik tak a chup cancer a symptom inlang suokna chu kawng a ni angin, hremhmun fe ding mi suol ei ni ti a symptom inlang suokna chu thilthawa an lang suok a nih. Chu chu taka ei thilthaw suolhai hi hremhmun ei fepui ngei ding a ni ti mi sukchiengtu, mi suol ei ni ti mi sukchiengtu an nih. Thil suol ei thaw leia mi suol ei ni ni lem lovin, mi suol ei ni leiin, chuleiin chun mi suol ei ni ti a ra suok, an lang suok theina chu, a suol ra an lang suok theina chu ei thilthawhaia hin an lang suok a nih. Chu chu lei chun a nih thilthaw suol ei ti tak el hi, ei buoipui tak, ei nghawk tak chu a na, khawtlang khawmin ei nghawk a, ram khawmin a nghawk a, sawrkar khawmin a thaw suol hlakhai a nghawk a, ei sungkuo khawma ei nghawk a, hi thaw suolna hi ei nghawk seng, amiruokchu Ieng leia a thaw suol ei nghawk am a na? Ni lo, ieng leia ei thaw suol rawp hlak am a na ei nghawk em em ve a leh? A san chu maw, hi thaw suol ei ti tak el hi misuol ei ni leiin, misuol ei nina inlang suokna symptom a nih ti hi vawizana hrilfie ka nuom dan chu a nih. Chuleiin chun ei thaw suolhai a langsar a. A thaw suol rawn rawn hi misuol zuola ei ngai a. Mi le insuol hrat, tuolthat bawk, khelhril hrat bawk, inru hmang bawk, inrui thei thaw bawk, mi le buoi zing zing bawk, insunga nu le pa lungril suksawl bawk, sukbuoi zing zing bawkhai chu suola khawmin suol buru taluo bika ei sie a. A thaw suol thlawm thlawm hi mi ṭha ei ti ei ni chun maw. A ni ngei, a thaw suol rawn rawn hi misuol ei ta, a thaw suol thlawm thlawm chu mi ṭha ei ti a. A ni ngei, a thaw suol thlawmhai, a thaw suol rawnhai hi misuol an ni naw kha chu ka tina a ni der nawh, misuol chu an ni taluo a. A chuongchun an thaw suol rawn po a leh hremhmun fe dinga suol misuol a nih ti sukchiengtu la, langsar, an suklangsar zuol tina a ni el a nih. Thaw suol inla, thaw thlawm inla khawm, thaw suol rawn inla khawm, misuol ei ni tho tho a nih. Chuleiin chun po tienga inlang suok dana, nghawk um taka inlang suok hi, eini sungril nun tieng panga, ei natna, na ei ni, damnaw ei ni, suol ei ni ti mi a inlang suokna a symptom a nih thaw suol ei ti a hi. Ti chu vawizana ei hril nuom dan chu a nih. Chu lai chun ei ti angin Chanchin Ṭha Marka bung 5-na chang 1-a inthoka chang 20-na chena kan hei en a. Chu chu hi thu hril dinga ka lungrila um laia, ka lungrila hung inlang suok hmasa tak a ni leiin hang hril lei ti. Gerasin rama khawhri i zawl, khawhri i man pa chungchang thu kha ei hriet seng a nih. Kha mi pa kha a damhai laka hin a danglam bik em em a nih. Maw, a nungchang a khawsak dan kha a danglam bik em em a. Chun a hringnun hmang dan kha a rinum em em bawk a nih ti kha ei hriet seng a nih. Chu chu taka a hun hmang dan detail-in ei hriet sa, a chanchin ei hriet sa vawng a ni leiin, detail-in hril nawng ka ta. Chu laia ka lungrila inlangsar zuol deu deuhai hung hril suok, hung hril ka ti. A hringnun a hmangna a, tuta Gerasin rama khawhri i man pa, eini chun nuia i hming iem a na ti khan nuia a ti a. San chu tam takin an man a ni leiin, chu chu lei chun nuia tiin a hming a puong suok el a. Chu kha kha taka khawhriin a i man pa kha, a nungchang a khawsak dan danglam zie kha ei hmu seng ka ring. Rinum khawm rinum ngawt a ti. Chu taka a danglamna chu iem a na, a um nuomna kha a danglam a nih. Eini ruok chun in ei bawl a, ei inhai ei um nuom a. Ei ina um pei lo, khawlai leng hrat ei ti khawm mi ina tho a nen va um nuomna kha. Mi pangngai chu a tlangpuiin, mi pangngaihai chu an um nuomna chu in hmun khawsung a na. Ama pa ruok hi chu a um nuomna hmun thlan hmun a nih. Chu chu ni chu a danglamna. Thlana tu am an um nuom hlak. Thlana um inhawk ngawi ngawi mi an um ngai nawh. Chu laia hi Gerasin rama khawhri i man pa um nuomna hmun chu thlan hmuna a um nuom a nih. Chu chu a nih mi laka, mi neka a danglamna chu. Maw, a um nuomna hmun chu thlan hmun a nih. Mi um pei nawna hmuna um pei em em ei tihai ang chi kuo hi ning a ti maw. Tulai khawm hin an hril a. Hmun dang chu ka hriet nawh. Rengkai khaw sunga ka hriet chu, a chang le hin thlan hmuna hin a duty-in um an in ti chu. Thlan hmun ngaina mi hin um ning a ti. Bikin thlerawl deu deuhai dam, ngaizawnghai dam, ieng iemani kha chu a san chu hril vawng seng naw ngei ti. Thlan ngaina riu hin um leiin chu le chun a duty khawm an um an in ti chu. A awm ka ti tho. Danglam tak tak hei um ve a. A ṭul hle naw a ni chun, voi khat puitling, patling ve ni ta, nutling ve ni ta, mi in hnunga kawmkara invak hret hret ei tihai dam kuo hi an danglam bik riu chu ti maw. Mi an in bor bor laia, i mun that hun laia, in tang an ti maw tia harkara kawmkar hrut hruthai khawm kuo hi danglam bik, an danglam bik nuia le hin inangna chin an nei niin ka hriet. A ieng po khawm ni sien la, nuia danglamna kha a ni ka zuk hril nuom. Mi chu ina khaw sunga an um nuom a, ama chu thlan hmuna um nuom a, mi'n an ṭina hmun chu ama um nuomna hmun a lo na. Chun chu el khela, khaidit dam, annawleh kawl dam an inbuntir a. A chuongchun a um dan le a khawsak dan, a um nuom dan kha insimtir an tum a, kawl an inbuntir a. Khaidit dam an inbuntir a, a ṭangkai der naw a kei ta na. Chuongchun tlanga hai dam, thlan hmuna dam a fe nawk hlak a ni chu ti khaw sunga, mani in sunga hmangaituhai bula um thei lovin. Chuongchun mihaiin insimtir tumin kawl dam an inbuntir a. Chuongchun khaidit dam in an khai a, chuhai khawm chun insimtir thei lova, control thei lo a nih. Hi pa ang hi va tam lawm lawm de ti ro. Control thei lo. Khaiditin a khai zo lo, a khit de zo lo. Kawlin a i khum hne lo. Ei va tam awm de aw. Rehab center khawma a khum hlei thei lo. Jail khawma a khum sim thei lo hi ei va tam awm de aw. Khawtlang ṭhuoituhai, defence hai khawma an i hlap sim thei lo hi tam ngawt an tih. A um dan a nungchang hi a danglam khawp el, chu chau chu a ni naw. Tu khawma an sukdawl zo naw. Inṭhi khawma a danglam zo chuong naw a. Hmangaina thu an hril khawma a danglam zo chuong naw a. A chuongchun an inṭhi a, an veng khawma umzie um chuong naw. Tu khawma an sukdawl zo naw a nih. Tlanga hai dam, thlan hmuna dam a khek, a khek a ti chu. A nungchang hi a danglam em em. Chu chau chu a ni naw, ama le ama an at pawp a. Mi'n an i suk pawp ni lo. Unau, i hmel duk cher chura um ku kha. I pansak pa'n i hmel a hung suk duk an der naw. I bieng inbawr loia mawngtam thep daka um ku kha. I pantlanghaiin an hung sawisak che naw reng reng a nih. Hmel a suk danglam a, mani le mani an at pawp a, an suk rim si ni kha ti maw. En ro, tu i thaw ni si lo, ka chak zawng, ka du zawng ei ti khan nungchang po po a suk danglam a, ti ngei ti. Ei taksa hmel put dan hai le, ei hmel ṭhat dan, ei thahrah dan hai po po suk danglamin. Chuongchun mani le mani an suk rinum chu a ni tak a nih. Chu chau chu a ni naw. A chuongchun vengtu an um a, amiruokchu an veng hne naw. Ieng lem ning a ta, a mantu'n a man hne em an nawm ka hril nuom tak el chu. Midamhai laka, midanghai laka, natna nei lohai, khawhrina i man ve lohai laka chu ama hi a danglam bik em em a nih. Danglamna nasa tak el a nei a nih. Maw, a danglamna hi ei en. Mi a ang nawna le a nungchang a khawsakna mak taka mi i buoipui thei dinga a umna san, a umna hi ieng lem ning a ta. Ama thu el a ni naw a, in umtirtu a um a, a mantu leiin a nungchang a danglam a nih. Thlanhai a um a, ama le ama an at pawp leiin, ama le ama an at pawp te em a. Khawhrina sunga lut ka ti a ti ni naw a. Khawhriin a man a, khawhriin a man leiin a nungchang kha mi laka an danglamtir a nih. Vawisun huna nang le keiin ṭhat ei tum a, ei ṭha hlei thei nawna dam, ei thaw suol rawpna dam, hieng po po hai unau ieng dang lei a ni naw a, khap sim thei ei ni nawna le, kawlbuna sim thei ei ni nawna le, tuhin chu ṭha tang ka ti, ei ti ta hnung khawma ṭha hlei thei lova ei umna san, danglam em em ei umna san hi unauhai. Ei um dan danglam em leiin misuol hremhmun fe ding ei nih tina ni lovin, hremhmun fe ding misuol ei ni leiin ei um dan a danglam lem a ni kha. Maw, ei thilthaw a danglam lem a nih. Chuleiin chun a nih, ei khawsak dan, Adamhai um dan anga ei um nawna kuo hi hremhmun fe ding mi sukchiengtu a nih ka ti a nih. Tulai khawmin ngaituo inla. Mi pangngaihai um dan ni lova ei um dan danglamna hi ei ram ei en a. A ram phekin mimal nun el ni lovin. Ei khawsak dan ei en a, ei khawtlang nun ka en a. A bikin ei Churachandpur phairuom khawsak dan dam hi ka en a. Beidawng hei um em em. Mi pangngaihai, Adam pangngaihaiin, aw, an lo dam naw a ni khawma, an damna dingin mum khat mum hni damdawi an fak laiin, mi pangngai lo chun natna nei der lovin mum 10 10-in an bar el a nih. Khu chu ei danglamna a ni chu. Mi an damnaw a le mum khat an pek a, mum hni an dawsan a, kha kha damnawhai, mi pangngaihai um dan a na. Eini ruok dam ṭha ker kurin, chu chu lai chu ka na ti um der lovin a mum sawm sawm ei bar khu kha ei danglamna a nih. Mi pangngai chun maw, dendrite hi pheikhawk charnan an hmang a. Mi pangngai lo chun an hip. Chu chu a ni ei danglamna. Mi pangngai chun maw, an taksa piengpui khu hi, ti ngai te, an taksa piengpui khu hi mi pangngai chun an vawng thienghlim a. An inza a, enkawl dan an thiem a. Mi pangngai lo chun sumdawngnan an hmang. Mak ve tak el a nih. Ei ram, a bikin Churachandpur sunga rehab center hai, ṭhuoituhai, ṭhen kan pawlpui zeu zeu a, a sunga umhai khawm hi ṭhen ṭhen inpawlpui zeu zeu ka nei ta a. Chu laia an hril rawn tak pakhat chu maw, pasal hi kan suol a langsar bik a, keini ang thoa suol chu nuhmei an nih ti, an ti. Rapthlak deu deu an tam fel. Ka update ta naw a. Ei rama nawchizawr ringawt khawm ka update chena khan 350 le 400 inkar langsar taka um an um an ti chu. Mi tlang i hriet. Maw, tlang i hriet. A ruka inzawr le a mamaw indei naw leia, voi khat voi hni lo inzawr khan tam taka chuhai chu hriet a ni naw a. Hriet chieng hlak, ka hriet chena kum 7 vel liem ta lai khan chu zat chun um a ni chun. Tu lem hin chu an va tam ta awm deu ka ti ka ngaituo a ni chu. Inzaka khawm a ṭhen chu nei ei ngai le. Ṭawngṭai dam thei pakhatin a hril chu maw. Mi pakhat, nuhmei pakhat a hung a, "Pu, mi ṭawngṭai pek rawh, ka na a nih," ti a. "Iem a na le?" "Ka sumdawngna ka na a nih," ti chu. "Ka sumdawngna khu hi a dam thei naw a, a na a. Tulai khuin kan fa ka chat el thei ta ding a nih, sum le pai kan tlasam bawk. Chuleiin chun hi hi a dam vat naw ni chun bu kan nghel thei ding a na, a damna dingin mi ṭawngṭai pek rawh," hung ti ti chu. Nasa deu deu khawm ei tam. A suol a khawm ei ngai ta naw hi ni tak a nih. Ei ram ei en a, awl Lyngdohai, mi pangngaihai en a, Lyngdohai unau inhmangai em em. Ti ngai te, inhmangai em em unauhai kha. Eini ruok chu en a, ei pangngai ta naw chu ning a ti, ei va danglam ta de aw. Unau khawm inhmangai thei ta lova, Kaina in a unau thisen, unau thisen insuotu Kaina ang el khan. Ei ram ei en a, unau khawm inhmangai thei ta lova, thisen suokna ram a na. Chu chau chu ni lovin porchena tieng pang ei en a, aw Sodom le Gomorrah ei ti. Ei hril sim. Thuhriltuhai khawma voi tam tak ei hril. An suolna rapthlak zie ei ti khu kha. Tu khuin aw, Genesis bung 19-na chu chu thu chu Sodom le Gomorrah suolna kha. Khang ang suolna kha Genesis bung 19-na chauha hin hmu ding a um ta naw. Bible-a naw khawm khang ang suolna kha ei rama hmu ding a tam taluo ta. Rapthlak deu ei ni ta. Chu chau chu ni le. Duamna tieng pang ei en nawk a, Juda Iskariot kha ei inthiem naw a. Amiruokchu tulai khuin aw, Juda Iskariot ei tam taluo ta, a nungchang put ei tam taluo ta. Aman Lal Isu a zawrna kha, tulai pawisa value a dingin en khi a tlawm ei tina chu khawpuia hmun inchawkna khawp a ni kha. Eini ruokin, voi khat thingpui dawnna ding khawma Isu zawr ei ngam a nih. A tlangpuiin kohran khawma ka hril rawp hlak, huoisen deuin a mi theidatu chu tam hlak an ti. Fak ruk ṭheua hausahaiin kohrana thawlawm an pek ṭheua. Kohranin ei la lawm nawk vel a, sesra ṭhatna na inṭhungtir a, ṭhen lem chu thangsuo puon ei insiltir a. Kohrana vawk pakhat an tum thei lem chun, ei lawm taluo a, ṭhungna hma hma tieng ei inṭhungtir a nih. A dik taka ding chun, Pathien thu le en mil chun veranda inṭhungtir ding chi a na. Chuong chun ei en a, ei ram khu hi, fak rukna in ei ram a sip zo a, Juda Iskariot ei dem hlak kha, tuta ei ngirhmun mek a hin Juda Iskariot hmu thei ding tam tak ei um ta. Chuong chun ka hril nuom tak el chu hi a nih. Dan pangngai, mi khawsak dan pangngai chu ei hraw ta naw, Bible-in a suol burupui ei hril, mak ei ti, ei ti ma, a chanchin an va mak lawm lawm de ei ti po po khu kha. Bible-a kher naw khawm khang ang lim char kha tulaia dingin hmu thei ding tam tak el a um ta. Chuong a ni si chun, hieng hin hang hril ei tih. Hieng po pohai hi ka hril nuomna san tak el chu, mi suol ei nih, Misuol hremhmun fe ding ei ni ti mi sukchiengtu an nih. Suol a langsar po a le hremhmun fe ding ei ni ti mi sukchiengtu khu a langsar tina a ni la nih. Chuleiin chun, piengthar ta sain ei hril ta po po kha ei lo nunpui a ni chun sim vat chi a nih. Piengthar ta lo ei ni chun unau, hremhmun fe ding ieng leiin am ning ka ta ti a hrana inhril kawi a ngai nawh. Ei thilthaw a hin ei natna mi hril a nih. A symptom a ni hi hi. Maw, ei natna inlang suok dan a nih. Chu chu lei chun, ei ram suolna renga inthawkin, nang le kei khawsak dan renga inthawk khawmin ei nei tiu, thaw suol nei naw tu mei um a. Thaw suol ei ti khu hi, misuol ei ni ti mi sukchiengtu a nih, mi suklangtu. Suol sinthaw Pathien le ei kara, mihriem kara mak tak ela mi ṭhetu kha, ti ngei ti, rapthlak taka, nasa taka mi ṭhetu kha. Kha kha suol inlang suok dan chu thilthaw hin an lang suok a nih. Chu misuol pa chu, a mei ti ding khawhri man pa chu, a hringnun a danglam em em a. Khawtlang le sung le kuo le an buoipui chu ning a tih. Khaidit an inbuntir a, kawl an inbuntir a. A vengtu an um a, amiruokchu an veng hne nawh. Hmangaitu ta ding chun a va na awm de. Maw, hmangaitu a nu le pa sung le kuohai ta ding chun a va na awm de. Unau, ei rama suolna hi ei thei da chun naw. Sukrem ei tum a, ei tum le in defence khawm ei indin a. Tienlai lem, tienlai deu tienlai hi hma deu khan CWA ei ti a. A chuong chun police khawma ṭhang ei lak a. Chu chau chu NGO khawma ṭhang ei lak a. Khawtlang ṭhuoitu khawma ṭhang ei lak a. Hmangaina leia rawngbawltu tam tak a insalawm a dam, rehab a dam. Nisienlakhawm nasa takin ṭhang ei lak a. Misuol suksim tum le sukṭhat tumin sawrkar khawma jail a siem a. Chuong po po chun ei rama suolna le suol ei tihai hi an suksim thei chuong nawh. Sim thei ding zie zang an nawh, a mantu nasa em an nawh. Maw, kham hne chi a ni naw, khawhri pakhat chauin a man khawm an nawh, tam takin an man a ni leiin. Khawsunga mi um dan pangngaia um el chi a ni nawh. Khaidita khum sim chi a ni naw reng reng a mantu hrim enin. Unau, nang le kei a natna reng enin, nang le keiin ei thaw suol hlakhai khu hi, force-in amanih, annawleh defence-in amanih, khawtlang ṭhuoituin amanih, mi suksim an tum laia ei sim thei naw khu hi a awm reng a nih. Ei suol em leiin, chuleiin chun suol chu a ra suok chu suol bawkin a ra suok hlak reng a nih. Hang inthiem ka tih. A awm reng hang ti tang ka tih. Maw, a awm reng. Chuleiin chun hieng po po ka hril nuomna san tak el chu, ei rama suolna dam, annawleh insunga mihai dam, mani mimal nun seng lovin ngai bel ei ta el. Hi thaw suol ka hril nuomna san tak el chu ieng dang lei ni lovin, hremhmun fe ding ei ni aw ti a hranpa hril ngai lova mi sukchiengtu chu ei thilthaw suolhai a hin a sukchieng a nih. Suol ra suok chu suolin a ra suok chu suol bawk a ra suok hlak a nih. Theikung ni si, theihai kung ni sienla, a ra, a ra a nih, vawizana ei hril hi. Maw, a ra, a ra suok chu ieng leia thingkunga theihai kha a ra am a na, a san chu a kung khu kha theihai a ni leiin, theihaiin a ra el a nih. A ra khu hi eini ei buoipui tak a. Nghawk khawm a um a. Amiruokchu ra ding reng a nih. A kung kha suol a ni tlat leiin a nih ti hi a nih. Gezarin rama khawhri man pa ei en a. Ieng leia hieng anga a hringnun hi a danglam em em am a na. A hringnun kha a danglamna kha a piengpui reng a ni naw a. A danglamna kha a mantu um leia a nungchang danglam a ni kha. Maw, nungchang danglam a nih. Nang le kei a nungchang a danglam em emna dam. Khel hrilna sikul um der lova, khel hril ei thiem em emna dam. Ruk inrukna sikul um ngai lova, ruk inruk ei thiem em emna dam. Voi khat khawm ei nuhaiin khel hril dingin, ruk inruk dingin an mi inchuktir naw laia, ruk inruk ei thiem em emna san dam. Ieng dang lei a ni nawh. Ei nina reng a ra suok a, a ra suok pha pha le, misuol ei ni leiin khel thu hi a ra suok el hlak. Khel hrilna hi a lo ra suok el hlak a lo nih. Chuleiin chun, hieng ang mi danglam, nungchang danglam tak ela um hai reng reng hi mi lungsiet um an na. An dam lai niin an ni ngeiin an tuor a. Anni ngeiin an tuor el chau ni lovin, an dam lai nia an tuor el chau ni lovin, an thi hnung khela khawm mi lungsiet um la ni rawp an ta. An dam lai nia an tuorna neka nasa lemin hremhmun a la tuor an ta. An dam sung nia rinum le lungsiet um an nina neka sawtin chatuonin hremhmun an la tuor ding a nih. A poi tak zet el. Mi hausa pa kha ei en a. Mi hausa pa umna hmuna khu khan chuong ang misuolhai chu an um ding a nih. Mi hausa pa kha ei en. Hremhmuna inthawk khan chu hni chu a nei ve naw. Amiruokchu a hnina dawnin a um ta naw. Hremhmuna chu a ṭawngṭai ve naw, a ṭawngṭaina dawnin a um ta naw. Hremhmuna khan chu a sim ve naw, a harsuok ve naw, amiruokchu a simna le a harsuokna khan umzie a nei pek ta naw ni kha. Lungsiet um tak el a nih. Maw, lungsiet um tak el a nih. Chu hremhmuna chun natna chu a la um a, thina ruok chu a um ta naw a. Chu hremhmuna chun a taksa chau ni lovin a lungril khawm a na a, invoi khawm a nei a, thlarau bohmang khawm a la invoi a. A u le nauhai hung ve pal rawi an ti ti kha an lau. Amiruokchu hremhmuna inthawka a thlarau invoina le lungrila invoi a neina popo kha umzie a nei ta naw. A suol simna le an sirna khan umzie a um ta naw a. Hni a nei ve sun khawm kha dawn pekin a um ta naw. Unauhai, tuta ṭuma, tuta huna i ngaisak naw a ni chun, Lal Isu ni lungril kawt a kik laia ngaisak lova hawng pek nuom nawtu chu, iengtik huna amani nang le keiin kawt la kik ve ngei ta, Lal Isun mi la dawn ve naw ni. Chuleiin chun, dam lai nia nungchang danglam em ema khum sim thei lo. Thaw suol ta nawng ka ti ti ta hnung khawma suol rawphai umna ding chu hremhmun a nih. Chu hremhmuna chun natna a um a, thina a um ta naw. An insir a, an insirna umzie um ta naw. An ṭawngṭai a, an ṭawngṭaina dawn pekin a um ta naw, a san ieng lem a na. Lal Isun kawt a kik laia kawt hawng pek nuom lotu an ni leiin, hremhmuna inthawk chun Lal Isu, mi hawng pek rawh tiin kawt kik ve hai sienla khawm Lal Isun a hawng pek ta lo ding an ni leiin. Chuleiin chun unauhai, ei hriet ding chu, vawisun huna Lal Isu neka i thlang lem, vawisun huna Lal Isu neka i hmangai lem khan nakie chu la suknang a ti che a. Tuta Lal Isu neka a sukhlimtu che kha, Lal Isu neka i thlang lem, a sukhlimtu che i ti khu kha, nakie huna chu a la sukṭaptu ding che a nih ti hi ei hriet nuom ka ti tak zet el a nih. Mi pakhat, mi rethei deu el hi a um a, duhthu a sam a. Mi angin light nei ve zo lo hai, electricity ve zo lo hai, lekha inchuk an um si a, duhthu sam a. Aw, a lungril hin lunghlu hmu lang. Chu lunghlu chu hmu lang, hausa ve lang. In bawl ve, mi angin in nei ve lang. Electric sit ve thei inlang, a hnuoia lekha tiem ve thei lang aw ti duhthu a sam a. Khawlaia lenga duhthu samna hmuna chun, lam sira hin, a var kang kang el pakhat hi a hmu ta a. Ei en a, a lungrila a ngaituona lunghlu hmu lang ti a ngaituo lai tak kha ni bawk lei khan, chu chu ei hmu chu a lawm ta la aw, lunghlu ka hmu ta, a va lak a. Hlim em emin min hmu pal rawi an ti a ta. An ina tlan lut a. An ina tlan lut chun, sunghaiin iem an ta le ta a, la hril nawng ka cheu, khuovar phat hrielin ti a ta. Zan khuovarin puon an sil khum a, san chu min hmu rawi an ti ti an lau leiin. Puon an lukhup pui a, chu zan chun a in naw reng reng, chu zan chun a ngaituona a in bawl dan ding a ngaituo a. Electric var an sit var ve dan ding dam, a sanghai school an kai tir dan ding dam a ngaituo a. A hlim em em, a hlim em em a. Zing khuovar kar a nghak hla em em, khuovar pha chu en ka ta, ieng anga lien am, ieng anga man to dim ning a ta ti kha ngaituo ka ta tiin lungril tam tak sengin a ngaituo ve a. Awle, zan khuovara a inpui thei lo. A ngaituona a inhawi taka lo um ta, a lo hlimpui em em kha. Zing khuovara ei en chu saidawi um koi a lo ni zing a. Chu chu, rala inthoka meina hung khuovar. Khataka de thlet, deva hung de ku kha. A lungril a lunghlu a ngaituo lai tak a ni leiin lunghlu pawmin a pawm a. Zan khuovar chun a sukhlim a ni nawm. Amiruokchu zing khuo hung var chu inlukhupui chi niin a hriet ta nawh. Kudepui ngat ngata inpui thei naw khawp niin a hriet ta nawh. A va de hawnin rang lawm lawm de. Lunghlu kua a ku kha, lunghlu neia a nei ku kha, zing khuo hung var zet khan chu dit um reng reng ding a lo um ta naw reng reng. Unau, inthim laia i hlimpui ku kha, zan inthim laia i lawmpui ku kha, i hringnun sukhlimtu ku kha, i dit thlang lem, Isu neka i thlang lem ku kha, hi zan hun lai hin i hlimpui tak, i lawmpui tak ni sien khawm, chatuon khuo a hung var phat phat chun ku kha ku thlak ang ngai ta naw ti ni a. A dit umna reng reng hmu ta naw ti ni a. A hlim umna reng reng hmu ta naw ti ni a. Chu huna chun a la suk ṭaptu che a la ni ding a ni leiin, chuleiin chun tuta Lal Isu neka i dit lem le i thlang lem khan hremhmuna a la sukna ding che, a la suk ṭap ding che a nih ti hi vawizan hin ei hriet nuom ka va ti lawm lawm de. Chuleiin chun suol ei ni ti, mi suol ei ni ti mi sukchiengtu chu thil ei thaw suol hi ni. Ei thaw suol rawn le lei khan mi suol ei ni dukna a um chuong naw ti kha ei hriet kei nuom a nih. Chuleiin chun eini chun a ra ei nghawk. Maw, a ra khawm i nghawk a um reng a. Hi suol ra ei ti tak el hi ei hremhmun fepui ding tak chu a la ni naw a, hremhmun ei fe ding a nih ti sukchiengtu chu thil thaw a, a ra suol ra, a ra suok an lang suok a nih. Maw, an lang suok a nih. Hi thaw suol hi mi tam takin ei nghawk a. Ei nghawk em leiin piengtharna khawm hin ei pieng suolpui rawpna pakhat niin ka hriet. Hi thaw suol hi a ṭhen tam takin camp-a ei va lutpui a. A ra thaw suol hi suol ra a na. A ra ku hi ṭap per purin ei va hawl ṭil a. Thaw ta nawng ka ti ei ta. Ei ṭap per pur sung le ei hawl ṭil sung po, a ra a ṭil sung po kha chu iemani chen chu ei nuna khawm thlamuongna chu mi pek ve thei a ni naw. A na chu a ra hawl ṭil chu a ra nawk hun a um a. A hung ra nawk pha pha ta le, camp-a a ra ei hawl ṭil leia thlamuongna ei nei ku kha, kha thlamuongna ku kha ei hmang nawk a. Thar bawka camp-a lut a ngai nawk hlak. Unau, suol ra hawl ṭil ṭeu leia vanram kaina a ni naw. Hremhmun ei fe ding sukchiengtu chau a nih ti hi a nih vawizana ei hriet dinga nuom ka ti. Chuleiin chun unauhai, sungril tieng panga natna kha, sungril tieng panga a natna ku hi paracetamol faka, thlansatna faka dam chi a ni naw. Eini rawi chun thaw suol ku hi ei nghawk bek bek leiin camp-a paracetamol ei hang fak a, thlansatna ei fak a, iemani chen chu ei dampui a, ei thlan a hung sa a, dam umin ei um a, sawt lova chawhnung tieng ei na nawk el hlak a ni kha. Chuongchun mi tam takin suol ra ei nghawk em leiin ei suol ra ei hawl ṭil a, paracetamol fak ang chau a ni, sawt a dei naw. Suol a ni naw ka tina der chu a ni naw, suol ei ni ti mi sukchiengtu, mi suklangtu chu thil thaw a, a suklang, ei thil thaw suol aiin a suklang sar a nih. Ei hriet thiem theina dingin kan inkawla zawngṭa kung a um a. Hi kan zawngṭa kung hi mi'n an mi hnar thei em em a, a hung inbawk phat lem chu, aw, nangni an bawk nasa thei, an bawk a tam thei si a. Zawngṭa inhme nasa ding a ni hi, tam deuin inchawk ding a ni hi, an mi ti vet hlak a. Amiruokchu a kung en chun a kung khawm a len a. A ra khawm chu tam thei a, voi khat khawm a ra te si la um naw reng reng. A bawk a tam thei a chu a ra te si la um naw reng reng. An tang ngai naw. Kan inkawla zawngṭa hi a kung a ṭha a, a ra pakhat khawm a um naw a. A na chu a mak zie chu, a ra ngai der naw a chu mi'n zawngṭa an hung ti tho. Chu chu a ni a makna chu ti ro. A ra naw leiin zawngṭa a nina bo chuong naw, in zawngṭa kung a va ṭha de ti a ni tho tho. Chuong ang bawk chun suola hin a ra rawn a um a, a ra tlawm a um a. A ra rawn ṭeu khawm hi suol a na, a ra tlawm khawm suol a ni tho. Chuleiin chun a ra rawn ei nghawk ku kha nghawk chu a um a. Chuleiin chun a ra rawn thaw suol ei tina ku hi ngaitha ngei tiu ka tina chun der naw. Thaw suol leiin, Pathienin tuiletin Noa hun lai khan a hrem a. Sodom le Gomorrah khawm Pathienin a hrem a, thaw suol lei tho a nih. Suol chu a nih, amiruokchu thaw suolin dam lai hremna min tluntir a, chatuona hremna intlungtir ding ruok chu thaw suol a la ni nawh. Suol ei ni ti suklangsartu a na, langsar takin thil thaw suol tlawm inla khawm, a ra naw leiin zawngṭa a ni naw ang bawk khan, ra tlawmin thaw suol tlawm inla khawm mi suol ei nina hi, ei nina hi a bo chuong nawh ti hi ei hriet nuom ka ti. Chuleiin chun, tu mani a suol ti aw ei ti pa kuo kha, a suol a ni reng a nih, mi suol ei ni ti a suklangsar tina a ni la nih. Tu mani a ṭha, a nungchang a ṭhat em lei khan, aw ama chu mi ṭha a nih ti lei khan, vanram kai chuong naw ni, hremhmun fe ding a kawl zing tho a nih. A ra tlawm a ni la nih. Maw, a ra thei naw a ti thu a ni la nih. Aw, chu chu thu ngawt chu ei hril chun a sawt taluo ding a nih. A fie tawk ta tho a ka ngai. Ken ka hriet thiem sa ni le mani chu ka hriet nawh. Lo ngaituo zawm ei ta, ei hriet fie ta a ngai ei ta. Chuong anga dam naw chu, maw, khawhri man pa kha ka ngaituo la zuk kir nawk ei tih. Kha khawhri man pa lungsiet um dan kha, ama na tuor hrep el khela, ama chu thu khat ni raw se. A kawltu, a insung, sung le kuohai mama ni lungsiet um chu. An naupa kuo kha, an unaupa kuo kha, pakhat chau khawm ni lo, tama tamin an man a na. Ti ro sunga khawhri tama tam an lut a na. Tam tak an nih. Chu chu an hang kawl ding a na. An man pa, khawhriin a man pa khan a rimsik dan po po ei hriet. Mi ang lova um dan po po khawm ei hriet. Amiruokchu ama chu thu khat ni raw se. Sukdam a va ṭul ti aw, ama chauin a tuor nawh. A sung le kuohai khawm an tuor sa. Chuleiin chun a ni dam a ṭulna chu. Damnaw ei hriet seng a. Ei insunga damnaw inrik pakhat a um chun, sungkuo ei buoi a nih. Ka hril vel hlak a. Ka tlangval lai inthawka ka duthu ka lo sam hlak pakhat chu, nuhmei ka nei khawma, nuhmei ka nei pha pha chu, thil dang chu thu khat ni raw se, thlai sung le thil dang danghai chu ka zum vawng tho, ka nuom ka thaw lo dinga ka ti tak chu nau ek sawp, sawp lo reng reng ding tia insuk pasal tum ka na. Chu chu kan hrosakna tak a na, nau ek hi chu sawp lo reng reng ding ti ve ngat kha ka nih. Amiruokchu tlangrama kan posting a voi khan, kan posting ṭum chun kan nu kha a na rak el a, tho thei lovin, chang thei lovin a um a. Chu ṭum chun kan naute sungin a khaw a, a nun buoipui thei bawk lo. A puon kan puon nei te, ti ngei te, a zun dap a mei ti ding puon te kan nei po po chu ka lak pei a, a bal chu a dam pha pha ta sawp ding ka si, ka ta ka hre, ka si pei, ka si pei a. Puonin dei zo zai ta lo chu, ama la kan hnawm ngun bawk. Chu chu taka sawp ngei ngei ngai ta. A khawsung mi lan thlang nel bek bek bawk lo, tir ngamin nei lo. Chu ṭuma tuikhura nau ek sawp dinga ka fe chu ka vai rin ti, aw, hi hi na ka tlangval laia ka tum naw tak chu ka ta. Intum ding ka zawng a, ka lung a sen tum a. A lung hang sen ngaina rak ka hriet nawh, ka nu a dam naw a, ka naupa dam naw bawk a, a dam sun chu kei ka na. Ken ka sawp naw chun midang a sawp ding an um nawh ka ta. Ka ngaituo a, ka nawt ṭum lem chun ka lung hi awi naw em em a, ka nawt zing bawk a. Ka lung hi a sen vang vang a. Chutaka ka ngaituo chu hi hi a nih. Kan nu lei vawng a nih, ama dam naw kher kher a ka ta. Kan tum a nih. Chutaka ka hril nuom chu, ka hril langna san kher chu iem a na. Insunga mi pakhat a dam naw a ni chun, a dam naw chauin a tuor nawh. Sung le kuoin an tuor sa. Thlaraua dam naw ei ti hai le, na ei ti, hremhmun fe ding a mi ti ding thlaraua dam naw, piengthar naw el chau ni lovin, kalchawi nuna ding khawma dam fel hi a ngai hlak a, dam zing hi a ngai hlak a. Mi a dam naw pha pha chun a dam naw chauin a tuor naw a, ama nun chauin a tuor naw a, sung le kuo khawma an tuor sa ngei ngei a nih. Chu chu a nih dam fel a ngaina chu. Unau, nang i dam naw a ni chun i insungin an tuor sa ding. Maw? Nang i tisa mi i thlarau a piengthar ta ni la khawm, i thlarau mina i tisa mi rieu a ni chun i sung le kuohan mil chuong naw ni hai che. Thlaraua dam naw khawma sung le kuo sukbuoi tho leiin ei dam tlang hi a lo va poimaw lawm lawm de. Nang i dam de maw? I pasal a dam de maw? Naupang kha dam de maw ti angin dam kim hi a lo ngai a nih unauhai. Nang dam la khawm tu mani dam naw a ni chun i nun a ti angin hlim tak tak thei naw reng reng i tih. Chuleiin chun dam kim hi a lo va ṭul de aw. Hi pa Gerasin rama khawhri i man pa khawm hi, a sung le kuohai ta ding chun ei hriet thiem thei danin khawhri chalkawl a ni ringawt el a nih. Sung le kuo sukbuoi em em. A van khawpui, a van khaw awm lawm lawm. Unau, ei hriet ding chu, thlaraua nang i dam naw a ni chun, i insung mihai ta dingin khawhri chalkawlin an kawl el thei che. In khat nu a dam naw a ni chun sung le kuo ta dinga khawhripui a ni ringawt el. Nauhai an dam naw a ni chun insung ta dinga khawhri kawl a ni ringawt el a nih. Khawhripui, khawhri chalkawl hi ei va tam awm de aw. Ei mi zie renga enin maw, chuleiin chun unau, insung suknatu, insung thlabara siemtu, insunga hi naw mi'n indopui neka a ni ṭi lem chun nang i ni el thei a nih ti kha inngaituo inla nuom ka ti. Mi pakhat naupang i WhatsApp-a amanih Facebook-a amanih ka en kha, ka nui suk suk khawp el. Naupang an miss nu'n an dawn a. Bawi, i pa'n tu am a ṭi tak a? Indopui ti lova chu ka nu ṭi tak a ti ang deuin. Ei en a aw, indopui neka ei ṭi lem kuoi an va tam lawm lawm de. Nu le nau thlabar ngawi ngawi a um hlak hai. Zan a ni sien la intiem ṭawk ṭawk a um hlak hai. Annawleh an zal nuom hmaa nauhai an lo va zalna dam. Annawleh pa in hung inlawi ding ṭi dawr dawr a lo umna dam. Hme inhnik naw rawi a ti tia in khat nu ṭi dawr dawr a umna dam kha China rama mihai an ṭi lei an le. Khawhri chal hi hung inlawi ding a ni leia an ṭi el thei a nih ti kha ngaituo a um a nih. Chuleiin chun sung le kuo ta dinga natna phurrik a siemtu a nih. Mi a dam naw a ni chun unau, sung le kuoin khuo le vengin an tuor sa hlak. Bur le ber khawma tuor. Ti ro. Nau tlangval dam naw lek lem hi chu bur le ber in khata thil ṭha um thei naw reng reng. Ei underpant chen khawm tu lei ei em ngam naw chang um a na e khai. Sung le kuo chu thu khat, khuo le venghai thuomhnaw khawma tuor sa. Ei va thaw hla lawm lawm de. Chuleiin chun unau, ei dam lai ni ngeia ding khawmin ei dam a poimaw a, dam lai ni khela chatuona dinga hremhmun a la ni nawk ding a ni leiin. Chuleiin chun unau, i dam am? I dam naw a ni chun nang i nun intuor i ta. Nang el chau naw khawm i sung le kuohan an tuor sa taluo kha, an tuor nasa taluo kha a hun tawk an ta. I leiin i nu le pa in thei lovin zan iengzam an um ta ding. Bu fa thei lovin ei sung le kuohai mi iengzam an um ta ding. Ka ngaituo a nih, mi pakhat chanchin an hril a. In an lawi ding, office kai in an lawi ding hin, an lawi hmain an nu hin a nauhai hi lekha homework a lo thawpui vat vat a. Bu an fak lak lo lai tak khawm ni sien la, a pa gate-a a ri an hriet ta hin chu, an fak lak lo lai tak khawm an khawp a, khum an tlan a, an va, in zal in ti ngei ti i maw. In tel hem in sin va zal el hlak a nih. An pa office rin ding an va ṭi thei lawm lawm de. Vuk khawng zie bawk an lo la meng a ni chu. Unau, i leiin sung le kuoin an tuor nasa taluo ta el thei. Maw. Ei lei, eini lei hin kohranin an tuor nasa taluo ta el thei. Khawtlangin an tuor hrep ta el thei. Chuleiin chun dam lai ni ngeia ding khawmin ei dam hi a va poimaw de. A mangna tak chu maw, hi nuoia a man pa hin tam takin man sien la khawm, mak ka ti bek bekna chu Lal Isu panpui thei chu ti. Lal Isu hmel a hmua tlana chibai a lo va buk a, Isu a pan hnai thei a nih. Unau, tuta mantu che kuo khan, a mantu che kuo khan man hne le sien la che khawm, Lal Isu panpui thei lo dinga ban bul le a khit de che an nawh. Ieng angin i natna lo nasa ta sien la khawm, Lal Isu panpui thei lo khawm natna um ngai naw reng reng. Chu chu lei chun Isu panpui a va poimaw de ti hi a nih. Aw le, thaw suol a, khang khan tawp tum ei ta, hril sa nuom ka la nei. Chu thaw suol chu ieng leia i thaw suol hlak am a na? ei tiem kha Chanchin Ṭha Luka zieka, thing ṭha hrim hrim ra sia ra um ngai naw, thing ṭha naw ra ṭha ra um ngai bawk naw, a ti kha. Thing tin anni ra senga an hriet a nih. Miin hruihlingnel kunga theichang an lo ngai naw a, ngardai kunga grep an lo ngai bawk naw a ti a nih. A ra an hriet a nih ti kha ti maw. Chuleiin chun mi ṭha chun a lungril robawma inthokin thil ṭha a thaw suok a, mi suol ruok chun a lungril robawm sia inthokin thil ṭha a the suok hlak a nih ti kha. Thuhriltuhai bung 9 chang 3-na en chun, mihriem nauhai lungril hi suol ruok a na, thil suol ngawt a na a ti ni kha. Genesis bung 6-na en nawk chun, mihriemhai an ngaituona khawm, Pathienin hmu pekna chu mihriemhai an ngaituona khawm suol ruok a nih ti. Lungril suol, thaw suol ei ti hlakhai, ei thaw suol rawp hlakhai kuo ieng leia thaw suol hlak am ei na? Lungril ei thaw suolhai, ei thaw suol ei ti popo, ei thil thaw popo kuo ei lungril suola inthoka inṭan vawng a nih. Chuleiin chun lungril hi thlak danglam a ni naw a ni chun, unau, ei thil thawhai kuo hi sim tak tak thei a ni nawh. Lungrilin a ngaituona suol ang peiin a chang dan a suol a, a lungril ngaituona ang peiin a ṭawngbauvin a ṭawng suok a ni kha. Chuleiin chun miin lungril ngaituona a ṭha naw a ni chun, thil ṭha naw a the suok a, a lungril ngaituona a ṭha a ni chun thil ṭha a ra suok a. Thuhriltuhai bung 9-na chang 3-na ei tiemna khan, mihriemhai, mihriem nauhai ngaituona, an lungril chu suol ngawt a nih ti a ni chun, thil ṭha lo vawng a nih ti a ni chun, chuong a ni si chun, ei ngaituona a suol em leiin thil ṭha naw ei lo thaw hlak a lo nih. Chuleiin chun thil ṭha naw ei lo thawhai kuo ei lungril suola inthoka suok a nih. Maw, hi lungril hi thleng danglam a ni naw chun, ei thil thawhai kuo hi thlak danglam el thei a ni nawh. Lungrila chakna nei tlat chun, pu tienga insumna kuoin sawt an sum thei naw reng reng. Chuleiin chun lungril hi thleng danglam a ni hma chu thil thaw kuo a danglam tak tak thei nawh. Lungril hi a poimaw tak zet el. Lungrila inthokin thil ṭha naw hi a lo suok a nih. Mihriem lungril hi Thlarauvin, Pathien Thlarauvin a suk danglam naw chun, duamna a sip, suolna a sip, ieng angin a dithai nei sienla khawm, lungawi tawk lai reng reng nei lo a nih. Hi lungril hin ei suol min hriettir a phal ngai naw a. Ei lo suol hle ta khawma midang suolna hmu ṭawk ṭawk a, midang intum ṭawk ṭawk a, midang inthiem naw tum a, inthiem naw ṭawk ṭawkna ei lungrila um hlak a nih. Mihriem lungril chu mi zie a nih. Adam khawma thil a suksuol ṭum khan a nuhmei Evi an tum a, Evi in rul an tum nawk a, intum sawng ang deu khan, hi lungril hin, mihriem lungril hin mani ṭha an ti a, mani suolna inhriettir a phal ngai naw a, midang thiem naw vawngna char hi ni inhriettir a tum hlak. Chuleiin chun hi lungril kuo hi, hi lungrila inthokin thil ṭha naw hi a lo ra suok hlak a lo nih. Nebuchadnezzar kha ei en a. Nebuchadnezzar kha ramsahai anga a umna kuo kha, a hmel bawng ang angin a hung um leia, ramhnuoia lut a ni nawh. Sanghal ang deua, ngho a nei deu kuo kha, kei ka hmel an dik naw em a, rama lut ka ti tiin der nawh. A hmela chun mihriem hmel put zing sienla khawm, khang anga ramsahai anga rama umna san kha ieng lei am a na, a lungril lei a ni kha. Chu lungril chun ramsa angin an umtir a, a hmela en chun mihriem hmel ang putna a danglamna um naw a chu, a lungril kha ramsa lungril a put tak leiin, a khawsak le um dan popo kha ramsa khawsakin a khawsa a. A ta dingin lalṭhungpha khawm khan hlutna a nei ta nawh. San chu a lungril khan ramsa lungril a put lei a ni naw maw. Ramsa lungril a puta inthokin, a ta dingin lalṭhungpha khawm kha thil hlu an chang tak naw leiin ramsa um angin a um el a ni kha. A lungril lei vawng, lungrila inthok lei vawng a nih. Chuleiin chun unau ei hrietthiem theina ding chun, nunghakhai hrietthiem thei zawng takin hang hril ka tih. Hi lungril hin lipstick a min naltir a. Hi lungril bawk hin powder a min naltir hlak. Ti ro. Nunghak lungril chun, nunghak inchei danin, ti ngei te an cheitir a ni lem a nih. Mengte hin voi khat khawm powder innal nuomna lungril a put ka hriet ngai naw reng reng. A ngen khawm ka hriet ngai naw. Ieng lei am a na, mengte lungrila chun mazu man dan ding char a ngaituo a. Nunghak lungrila chun lipstick a pieng a, chuong bawk chun powder innal nuomna a pieng a. Lipstick an nal leia nunghak a nih a tina ni lovin, lungrila inthokin lipstick innal nuomna, powder innal nuomna a suok angin, thil suol ei thawhai, ei thaw nuomhai popo ieng dang lei ni lovin, hi lungrila inthoka suok dawk a nih. Maw, chuleiin chun a ra suok, a taka suklang a ni phat ei nghawk a chu, hi a taka inlang ei nghawk em em kui a bo theina ding chun, a suokna lungril kui thleng danglam a ni naw chun, sim vuka vuk sim chi a ni nawh. Thaw ta nawng ka ti ti leia thaw naw el khawm a ni nawh. Lungril thlak danglam hi a lo poimaw takzet a nih. Chuleiin chun Rom bung 3 chang 12-na chun, a ni naw tieng an pet ta vawng a ti leiin, hi lungril hi Lalpa ngaia dinga mi suol tak el, suol lungril put suol a ni leiin, a ngaituona khawm suol vawng a ni leiin, Pathien laka, Pathien le an inrem thei naw leiin, Pathien laka hla taka min umtir a nih. Ei lungril hin maw, Pathien laka hla taka a min umtir a nih. Chuleiin chun mihriem pu tienga inthoka lutin a sukpor che a ni naw a. Sungrila inthoka suokin a por che lem a nih. Zu dawn mihai chang dit tak a nih ka hril hi aw. Ei dawn chu zu dawn mihai ei pawlpui chu. Hi lai chang hin hriet em em. Mihriem pu tienga inthoka lutin a suksuol naw a, sungril tienga inthoka suokin a suksuol lem a nih ta. Zu dawn inhawina'n an hmang pha. Zu dawn chungchang thu hrilna a ni der nawh. Mihriem sukpor chetu kui hi va su pu tienga inthoka lut lem a ni naw a. Hi hung lut a por che el ei ni naw a. Mihriem lungril suol taka inthoka suok dawk kuiin dawn nuomna lungril, inrukna lungril an piengtir lem a nih. Zu i dawn chara inthoka mi suol i ni ṭan lem ni lovin, inruk chara inthoka mi suol i ni ṭan lem ni lovin, ruk inrukna lungril i putna ku khan suol i lo ni der ta tina a ni chu. Chuleiin chun unau, ruk inrukna ei bansan thei ding chun ruk inrukna nuomna lungril ku hi thleng danglam a ni naw chun hi va ruk inruk nuomna ku kha bo ngai naw nih. Dawn nuomna, fak nuomna, inruk nuomna, khel hril nuomna lungril put hmang kui thleng danglam a ngai a nih. Hi lungrila inthok vawngin thil ṭha naw hi a lo ra suok hlak a lo nih. Chuleiin chun a nih, ei Pathien thuin inhnar naw a ti a. Hi lungril hin a min hnartir a, ti ro. Milim be naw a ta. Duam chu milim biekna a nih ti a, hi lungril hin a min duamtir a. Milim biekna a mi ṭhuoi lut a. Uire naw a, ei Pathien thuin uire naw a ti a. Ei Pathien thuin uire naw a ti a. Lal Isun, tukhawm nuhmei ngaimel taphawt chu uire a nih ti a, hi lungril hin nuhmei min ngaimeltir a, uire a mi ṭhuoi lut tawl a. Tuolthat naw a ta, Lal Isun a unau theidatu chu tuolthat a nih ti a. Hi lungril hin unau a min theidatir a. Ku chun a nih, hi lungril hi nih, ei nun mi sukpor che a, Pathien hlaka, hla taka min umtir hlaktu chu. Chuleiin chun, ei lungril le Pathien lungril hin ang naw em leiin, Pathien leiin ei inthlun thei naw a, Pathien le kuiin ei lo cheng hmun khat thei naw a, Pathien le kuiin ei lo inpawl thei naw a lo nih. Mi inang naw an inpawl thei ngai nawh. A tekhinnain ei hla sak nu, ei soloist nu, Nunghak Ramtharmawi leiin, voi khat chu inpawl ei tih aw. Sun ni thlakin voi khat chu leng ei tih, inpawl ei tih, tiin Rengkai leilak lai sawn inhmu dingin infiel inlang, ama khawm a hung ta, kan inhmu ta a. Ama Muolvaiphei tieng fe lo nuom sien, kei New Lamka tieng fe nuom tlat lang. Chu chuong a ni si chun sun ni thlakin kan inpawl thei naw ding tina a nih. Lungril an ang naw a ni chun mi an inpawl thei ngai nawh. Maw, chuongchun ama Muolvaiphei tieng a fe ta, kei New Lamka tieng ka fe tung ta. A sawt po a le kan inhlat deu deu ding tina a ning a tih. Darkar 1 a lem chu kan inhlat ta awm khawp el, ama fe pei lem chun hla tak ning a ta, ka fe pei chun hla tak ning a ta. Kum a huin voi pha lem chu sawt ta ngot a tih. A hla ta ngot ei tih unau. Pathien a leng hmun khat ei lo nuom hlak a chu ei lungril le Pathien lungril an ang naw taluo leiin. Chuleiin chun darkar 1 khawm um khawm harsa ei ti leiin, um khawm nuomhai um khawm thei lovin ei inṭhe hlak a nih. Ei lungril Pathiena inthokin a danglam em leiin, chuleiin chun hi lungril ngaituona ei suol em leiin Pathien laka hin a min hlat a. Nakie ta ei ti Rom bung 3 chang 12-na chun an ni naw tieng an fe ta vawng a, an pet hmang ta vawng a ti ni leiin, Pathien ti dana um thei ta lo. An ni nawna tienga lampuia pet hmang ei ni leiin inhmangaina el a nih. Maw, Mani nuom zawng ang taka fe ni leiin inhmangai el. A ni naw tieng ei pet a. Mani ṭha ti zawng sengin, mani ti dan ang takin ei fe ni leiin, chuleiin chun Pathien le hin ei kar a hla a nih. Chuleiin chun unauhai, suol hi ei nghawk. Suol hin suol thaw ta naw inla, porche ta naw inla ti ei nuom a ni chun lungril hi thleng danglam a ngai a nih. A tawpna taka dingin Thailand rama hin mi pakhatin vawk a vai a an ti nawk. Chanchin an ziekna a mi mei mei a nih. Mi pakhatin vawk a vai a, chutaka a vawk vai chu a var a na, a dut em em a, nau nei ang hielin a nei a. Ni tin hin an siltir a. An siltir ding a kula inthawka ṭhuoi suok zatin thu ṭha deu deu a hril zie a. I pu hin nau anga ka en che na, ka dut che a, ka hmangai che a. I du zawng ngat ka zawng pek che a. Chuleiin chun i bal ding a ni naw hrim hrim a nih. Saw va bul a sawn i van bul ta ṭhak naw rawh a ta, thu ṭha deu a hril zie a. I van bul a ni chun ka zei ding che ti zie bawk a. An thla charin bul a pan nghal pei a, chir. An sukbal zatin a vuok zie, an siltir zie a. A fe nawk zie a, ni tinin a vuok a, vuok sim thei naw reng reng. Maw, vuok sim thei naw reng reng. Ieng lei am a na? A pu chun thu ṭha tak tak a pek a ni naw. Amiruokchu a pek rawn hle a chu. Vawk lungrila chun thu ṭha tak petu a puin thu ṭha tak a pek a nih ti kha a ta dingin, a puin ṭha a ti kha a ta dingin ṭha a ti vena, a ta dingin hlut vena neiin a hriet naw a. A ta dinga hlu tak chu chira van bul bawk kha a nih. Ka fai ta em a, inbul ta dal ka ti, bal ta dal ka ti ti lungrila put naw. An thla char chun a chir tieng a pan nawk nul nul hlak. Puon a zei zie, zei sim thei naw reng reng. Kha vawk kha bula inbul ta naw sien ti a ni chun, ei nuompui a ni chun, a lungril kuo kha, a lung kuo kha thlak pek inla, a vawk lungril kha kei dawk pek inla, beram lungril inbuk pek unla chu, thaw ta naw rawh ti ngai ta naw ni. Chira van hnel ta rawh ti ngai, van hnel nawk rawh ti ngai ta naw ni. Van hnel ta naw rawh ti ngai ta naw ni. Beram lungrila chun bal a tir dak a. Bula inbul ta dal a tih. Vawk lungrila chun a bal nuomna kha a ta dingin tenumna reng reng a um naw leiin. Chu chu lei chun a lungril thlak danglam an si naw chun thu ṭha tak pek khan vawk ta dingin umzie a um naw reng reng. Unau, Pathienin Israelhai dan 613 a pek a. A ko rawn po a, an suol rawn ting el. Chuleiin chun thu ṭha tak tak chu a na, ei ta ding khawmin a ṭha vawng, a ṭha vawng a. Amiruokchu ei ta dinga ṭha, ei ta dinga hlu hi, hi lungril hin a ngaituona a porche a. Suola sip a ni leiin Pathienin thu ṭha tak a mi pek khawm kha ei ta dingin a hlu zo chuong tak naw leiin, ei lungril hi a porche ta em leiin Lalpan ṭha dinga a mi dit lai khawma um ṭha thei lo hai ei nih. Chuleiin chun ṭha dinga ei dit a ni chun bal ta naw rawh aw, porche ta naw rawh aw, suol ta naw rawh aw ti a ni chun ei lungril thleng danglam a ngai a nih. Hi lungril suola inthokin thil ṭha naw hi a lo suok a lo ni lem a nih. A dik taka ding chun vawk, nakie ta vawk lei tekhin ta a. Vawk lungril le a neitu lungrila chun an hlutna hi, a pu chun a ta dinga hlu tak chu lunghlu khawm ning a tih. Vawk chun lunghlu nekin ek tum khat khawm a hlu lem dei. Vawk ta dingin. Chuleiin chun vawk lungrila chun ek a hlu a, mihriemin hlu a ti kha vawkin hlu a tipui naw a. Pathienin ṭha a ti hi mihriemin ṭha ei tipui naw kuo hi unau a buoithlak a nih. Chuleiin chun hi lungril Pathien le inrem theina ding chun siem ṭhat thleng danglam a ngai a nih, suol hung suokna a nih. Vawk lungril chu iengtin am thleng danglam ei ta? Vawk a ni sung chu vawk lungril thleng danglam a ni theina, a ni thei naw ang char khan. Unau, thil ṭha naw ei thaw hlakhai kuo hi ei lungrila suok a na, ei lungrila suolna san kuo hi a san a um a nih, nina suol ei nei lei a nih. Ei nina leiin lungril ei put a, ei lungril leiin a takin sin ei thaw lem a nih. Chuleiin chun lungril hi a ṭha naw vieu a, a suol suol viau a chu hremhmun ei fepui ding a la ni nawk nawh. Ei thilthawhai hi ei hremhmun fepui ding tak, ei thilthaw suol ei hremhmun fepui ding tak a ni naw a. Ei lungril suol khawm hi, ei thilthaw suol hung suokna chu lungril suola inthawk a na. Chu lungril suol khawm chu ei hremhmun fepui ding tak a la ni nawk nawh, a suol hle a chu. Chu neka hremhmun fepui ding dang a la um ta rawp a nih. Zinga zana sunzawm tum ei tih, chu chu thu tak chu. Chuleiin chun mani nun lo insut ei tih. Unau, tuta ei khawsak mek le ei umdan mek hi, i umdan mek kha in en la, in en vang vang ei ta. Chuleiin chun kei ka lungril hi thlak danglam a ni ta. Ka umdana inthawk hin hremhmun ka fe ding, hremhmun fe ding mi suol ngei ka nih ti inlangna hi kei nuna a la um rawp am ti hi mani nun lo insut ei tiu ti hi vawizan hin ei lo ngaituo dingin nuom ei ti a nih. Thutak ei hril ei chan senga dingin Lalpan mal mi sawm pek sien la. Ei thuhril le inzawm thovin mani nun ei lo insut theina dingin inpakna hla a ei nunghakin mi sunzawm pek a ta, ti chun mani nun lo insut thar inla nuom ei ti. Nunghak Ramtharmawi Pathien inpakna hla sak dingin ei ko nawk ni raw se. Chanchin Ṭha hmosaktu hi ngai ve ta ti. Chanchin Ṭha thu mak tak, Chanchin Ṭha thu mak tak, Chanchin Ṭha thu mak tak thu hi ngai ve ta. A hi dam lai thil ngaituo ding poimaw le ṭul a nih. Suol ngaidamna thu a nih, thi hnunga tho nawkna thu lawmum tak chu. Aw hun inkhelpui naw. Tuta kum 100 hnung tieng, tuta kum 100 hnung tieng, tuta kum 100 hnung tieng khawlam um ni ta. A hi dam lai thil ngaituo ding poimaw le ṭul a nih. Khawvel suoksan tang i ta, van le hremhmuna iem chang i ta dit lem. Tu hi tlang hun a nih. Mi hril van ina khin, mi hril van ina khin, mi hril van ina khin hun i chang ve ta. A hi dam lai thil ngaituo ding poimaw le ṭul a nih. A khin hmun i chang naw chun hremhmun le thina i ta an la ni zing. Aw lo inngaituo rawh. Mi hril van ina khin, mi hril van ina khin, mi hril van ina khin hmun i chang ve ta. A hi dam lai thil ngaituo ding poimaw le ṭul a nih. A khin hmun i chang chun hremhmun le thina i ta an la ni zing. Aw lo inngaituo ro. Lalpan an pakna hla malsawm raw se. Le nunghak Ramtharmawi chunga lawmthu hang hril a nih. Pakna hla saka inthok le Pathien thu thutak ei ngaithlaka inthok khan mani nun lo insut seng dingin a tharin infiel a nih. Pathien kuoma ṭawngṭaina nei ei tih. Lalpa kan Pathien, kan hni ang chein kan hun hmangna bula inthokin hi a tawp chen i mi ṭhuoi nawk leiin lawm kan ti, lawmthu kan hril che a. Khawvel buoina, a bik takin kan ram, kan chengna buoina sosang pei a. Amiruokchu Pa kan Pathien, kan program hi mi sukbuoitu iengkhawm um lova, a tawp chena kan hmang theina dingin hun ṭha, hun lawmum mi pe a, kawt mi hawng pek dingin i ṭhangpuina a tharin ka hni che a. Vawizana i thutak kan ngaithlak le inpakna hla kan ngaia inthokin kan nun insut a, Lalpa, ka dam che am le ka ngirhmuna hin ka lung a awi che am, vanram kai ka tim ti hi mani nun senga insutna chang kan hriet theina dingin lunginsiet takin i Thlarauin Lalpa kan kuoma thu mi hril nawn pek dingin sandamtu kan Lalpa Isu hmingin ka hni che.